Hello viewers, aru moi la channel subscribers khan, once again apna khan sob ke moi laga channel aru etu notun update kura video ko welcome kura first te janai di ase. Aji bi moikhan sob pra jani bole latest Nagamese khobor loi kena ahi ase. Odisha triple train crash accident te parents khan muri ja bacha khan ke billionaire Gautam Adani pra free education dibole offer kurise. Adani pra Twitter te tweet kurise ki Odisha train accident toh ekta hunibole napara aro bhabana kuribole napara accident ase. Etu accident te parents khan muri kena chari dia innocent bacha khan ke Adani Group pra free school education offer kuribole billionaire pra koa khobor janai di ase. World Environment Day, 5th of June, observe kura homoi Raj Bhavan Kohima te Governor of Nagaland La Ganesan pra function te koise ki deforestation, pollution aro climate change pra moikhan laga daily life ke affect kuri ase. Etu pra environment to conserve kuribole aro waste products such as plastics khan reduce, recycle, reuse kuribole appeal kura khobor janai di ase. National Institutional Ranking Framework, NIRF hisab te 2023 nimite 200 colleges NIRF ranking nimite select kurise. Etu majot te Nagaland pra bi ekta college etu ranking te ahise. Patkai Christian College, Autonomous 200 colleges ranking list pra 151 rank secure kura janai di ase. Assam aro Arunachal border te firing incident te duijon mot hoise aro tinjon missing hoise koi kena khobor pa janai di ase. Assam laga Dhemaji district te thaka locals khan pra 5th of June World Environment Day observe kuri kena interstate border area te plantation drive loi thaka time te report pa hisab te Arunachal side pra miscreants khan ahi kena firing kurise. Etu firing te spot te ekjon murise aro jokhom kuri dia ekjon hospital te mot hoise aro tinjon tu missing ase koi kena khobor pa janai di ase. Senior Citizens Association of Nagaland, SCAN President Dr. Khanlo Mek aro General Secretary Dr. R Rose Chakasang pra Inner Line Permit, ILP nimite immediately and strictly implement kuribole support kura janaise aro propose kuri kena thaka Register of Indigenous Inhabitants of Nagaland, RIIN bi implement kuribole janaise. Senior Citizens Association of Nagaland pra koise ki ILP strictly kura nai koile moikhan sob pra dikhi kena aha Tripura state nishina kote asol tribals inhabitants khan nichu mathi te minority karne reduce kuri dia nishina Nagaland bi ILP check kura nai koile ek din eneka hobo koi kena mon dukh kotha janai dia khobor janai di ase. Aji laga Nagamese khobor iman te ses kuri ase. Thank you everyone for watching my video. See you on my next video.